Hingke bayab song omong ka borok ni sui khamani rang bangjang nai rok naina di naro mangphlai ni video o rang ni bagui buso bui kosto khaya tongna borok khai rang mansi ni mani se tonna jaga kwrwi o rang baisa di sarjari khai sak sak no sui swnamwi nago bikhe borok moniso jibon mana muchung bo se maya ma hai kaham khe ma tongmaya ma chalangya omo khai naina di tongthok chasini chawi chabaiya tongsini tongwi tongbaiya asukhe rang khaka bungthani 220 crore rang ri bo sarjari khai tini sak sak no sui swnamwi nakha naina di naro video ni mangpili o butui muniso hinui mo siyapa dunia tei tamrok no tongsa silailia naro mo kunu muchang kha ta borok muniso ni asukhe bai sok tongo na tini borok muniso ni.